Nini khani bwkhani borok toni tong? Tabuk da tongo, mane tong phano tam hinai tabuk do rang ri no bisi hamjago do, mane tamni borok rok tam hinai nono thikno ang tabuk tani bagwi borok no bwkha riya hamjakya hinkai tabukni borok rok khe rang ri no simi hamjago, tabuk nwng bai phano hamjagwi tong tongphai mano, hinkhe rang ri kwrwi khe bo tei nwng bai haiya, tabuk nono use phano khaimano ta chwng hai borok bisi thwngjak kugo omo hai ta, mane chwng hai borok no bisi tamo khai chwla rok. Chwng hai borok bai hamjagwi tongo, rang ri nao tei aini bwrwi bai hamjagwi tongo. I omo hai khe kwbangma borok se tabuk omo hai ta. Ang niji bo ekbar kwlaijak, kwlaiya hinmaya. Mane kwlaikha. Ang niji bo kwlaijak omo hai khe, mane ang bai hamjagwi tongwi tongo. Ani bwkhano mane thikno ang bai hamjagwi bo mane bwrwino hamjakha khe ang bai hamjagwi bo tongo. Mane hamjagwi tongkhe thwino bo ani yang rang ri nao. Hwnkhe teisa oni bwrwi bai ang je phataro nokhor phuru khe bo salsa bwthai manjak se ang bai. Ang ani yago rang ri nai thangkha nogo hamya hwnwi. Bono nugwi tongkhe ayang tei masa bwrwi beraijak. Hinkhe aphuru saimankha, mane chwng hai borok bisi thwngthokjak hwnwi ma.